Nos sa ku loke nos por wak via e medionan sosial tabata tin basta daño hasi na e sierto beachnan enanan. Esei ta hasi un situashon fastioso i p'esei nos tambe ta monitor esaki siguramente di serka pa wak si tin efekto ku por yega serka nos tambe. Si e stroom sigui manera ta awor di oost pa west, no lo keda ningun menasa pa Aruba, ta solamente si e stroom mester kambia di noordwest, e ora lo e por tin efekto. Pero te awor tur kos ta mustra pa e próksimo 48 ora ku no ta bai tin kambio den esaki. Den kaso ku lo tin kualke kambio, nos di Crisis Management Office Aruba lo informá na tempu, mirando ku nos a informá tambe nos miembronan di Crisis Team pa den kaso pa nan ta na altura di e situashon ku nos ta monitor i den kaso ku yega asina leu ku ta resultá ku por tin menasa, nos lo aktivá esaki mesora. Alabes nos a informá nos otro rumannan pais den Reino riba e situashon. Kamindanan tambe lo ta dunando sierto informashon ku nos lo keda interkambiá asina ku un lo por risibí informashon mas riba e asuntu aki. Pues en general nos ta bisa e no ta menasa aktualmente pa Aruba. Nos ta bisa hende keda trankil. Nos lo sigui monitor si den kaso manera nos ta bisa di kualkier eventualidat nos lo aktivá esaki, nos lo informá komunidat esaki debidamente si mester tuma sierto akshonnan e ora einan.